Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Di awal kalam, permulaan kalam, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur. Nikmat nyang paleng agong nyang neujok lé Allah keu geutanyoe malam nyoe adalah dua boh nikmat nyang insya Allah ngon dua boh nikmat nyan dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan hidayah adalah kekuatan dan kemauan dalam tapeubuet ubudiyah kepada Allah. Nyoe kheueh teujawab nyang Pak Keuchik sampaikan bunoe. Ho ureuëng, ho ureuëng hana ramé geujak. Jawaban paling singkat, tidak ada taufik dan hidayah. Tameulakée bak Allah, ya Allah, neubri taufik dan hidayah nyang kana bak pribadi-pribadi kamoe. Bék neupinah nikmat nyan, ya Allah, seulama nyawöng mantong dikandong oleh badan. Nyan tameudoá uroe malam bak Allah. Walau rumoh binéh meunasah, walau rumoh binéh meuseujid, meunyoe hana taufik dan hidayah, han meugrak langkah, han meugrak tuboh bak teumpat nyang mulia nyan. Teuma ék meumada lagée nyan tapeugah, secara zahir haba cocok. Secara hakikat perlu kita pertanyakan, pakon Allah hana neubri keukuatan nyan keu kamoe? Pakon Allah hana neubri taufik hidayah nyan keu tanyoe? Salah bertangkai dengan salah. Tameulakée bak Allah agar senantiasa Allah curahkan, Allah limpahkan kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Sehingga geutanyoe nak mampu memuliakan alim ulama. Bék bak mata tanyoe sama ulama ngon pancuri. Bék sama ulama ngon peunyakét, hana sama. Ulama, bék teubayang tanyoe beumeucéh ulama nyan, teuh uroe geupakèk bajèe jubah meureuh-reuh, teuh Watèe uroe janggot beupanyang ôn dada, teugeuduek geugusok-gusok janggot. Bèk teubayang ulama nyan sorban beuraya-raya, tidak. Kon tiep-tiep meusorban ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjenggot ulama, ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah ulama, ulama punya jubah. Tiep-tiep muloh eungkôt, tiep-tiep eungkôt gohlom teuntèe muloh. Kadang eunteuk na eungkôt meuneng, na eungkôt keurapèe, na eungkôt Yus Yunus, eungkôt noh. Hati-hati, meunyoe tapeugah tiep-tiep meuseureuban ulama, awak Banggali mandum meuseureuban, ma ulama mandum. Meunyoe tapeugah nyang meujanggot ulama, kaméng bok ulama. Lalu siapa itu para ulama? Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu lam kehidupan umat gata dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng yang mencaci maki alim ulama. Akan bahagia ureuëng nyang turi alim ulama. Akan celaka ureuëng nyang mencaci maki ulama. Kiban muphom taturi para ulama. Dikala hana muphom ileumèe menyangkut ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan laén-laén. Tajak teumanyong bak ulama, oh geupeugah tapatéh, tuba, gata akan bahagia. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki alim ulama. Nyang keujeuet, 10 jaroe ateueh ulèe. Lôn mohon bak mak lôn, bak ayah lôn nyang na malam nyoe deungoe dakwah, bèk babah tanyoe bagah-bagah tacaci alim ulama. Bèk babah tanyoe bagah tahina alim ulama. Bèk teuh na sesuatu nyang han cocok ngon pikeran geutanyoe, jeuet keu ureuëng nyang caci maki alim ulama. Na deungoe, Umi? Oh, Umi na deungoe? Alhamdulillah. Bèk beungèh-beungèh keu ulama. Para ulama berkiprah di tengah-tengah umat demi neupeugah kebenaran, neulenyapkan kebatilan. Andai kata para ulama berpangku tangan, dalam artian bahasa, han geutem peugah kebenaran, han geutem lenyapkan kebatilan, mungkin kon dakwah lagèe malam nyoe lam titik, melainkan hanya panggung-panggung keyboard. Anda bak gob karena peringatan Isra Mi'raj di Italia diundang. Nanggu peringatan Isra Mi'raj dari Persi. Pat kon di Aceh, i luwa Jawa. Nanggu. Meunyoe meunan mak lôn, ayah lôn, uroe nyoe teubiet mata kita mengenal yang benar yang salah. Kita mengenal kewajiban kita berkat adanya alim ulama. Kata-kata takdim penghormatan yang mulia kepada Abu, Abi, Abon, Abiya, Abati, Walid, Walidi, Abah, Tu Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim yang na di Lamsitèh dan sekitarnya. Penghormatan kepada Teungku Keuchik, Imum Syik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, perangkat desa, kaur, sekdes, bendahara, kemudian Teungku Imum Gampông, unsur muspika, dan juga penghormatan lôn tuan kepada dusun-dusunnya, juga penghormatan kepada ketua PHBI acara bak malam yang mulia nyoe. Juga penghormatan kepada protokol yang ka neuprotokoli lôn tuan, juga kepada ureuëng setel-setel sound atau operator sound. Cuma lôn mohon bacut, ata nyan neubeuet keunoe, cuma ata dua boh nyan keunoe neubeuet. Nyan keuh nyan tukang bantu ulôn laén siat. Karena Karena tapidato walaupun rakyat that su keudeh meunyoe keunoe sajan tan su silagée tan su. Son ka lagak su mah hana su keu jong. Peuduek keunoe ukeue. Jalan teupeu di lôn hi sang son son gampông. Hai 2015 kan ada orang turi. Bukai lé. Ha, mungkin meunyoe kamoe blah deh nyang duek cot tembok nyoe geudoa kaya. Bukai lé. Neupeukeue cong nong, neupeukeue nong, keunoe peutimang cong nong. Ya, na, na, kejap, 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 kejap. Ha, cek lau, sa, di, cek lau. Ada kan hi watèe son. Ilong na son nunggu. Nyang neukalon bak Facebook Zubair, Zubair son nyan son lôn. Jadi, meunyoe ureueng Pidie watèe lôn jak dakwah lôn, nyang operator son di Pidie, meupikiran. Sebab nyang peugah haba ureueng jeuet thon. Tapi hana masalah, bèk dong bèk goyang, hana peue-peue. Sebab ilong su droe pih raya. Manyong kalau icai. Lagi ke El Pro, Honda El Pro ka icah dudoe bak solar. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia. Dakwah malam nyoe lam rangka menyambut Isra dan Mi'raj. Insya Allah Isra Mi'raj 27 Rajab jatuh pada malam Kamis, insya Allah. Alhamdulillah, mak ureueng Aceh sampai detik nyoe mantong ureueng galak keu dakwah. Pakon Teungku neupeugah meunan? Karena lôn ureueng dakwah. Dari buleuen Maulid, peuet buleuen dakwah. Sang-sang hana mangat asoe, meunyoe peugöt Maulud hana dakwah, lagèe bu hana kuah. Lheueh Maulud peuet buleuen peugöt acara Isra dan Mi'raj. Abéh Isra Mi'raj peugöt acara Nisfu Sya'ban. Lheueh Maulud, lheueh dakwah Nisfu Sya'ban, alheuh nyan lé dakwah hana piôh-piôh sampai malam mak meugang. Peue dakwah? Lam rangka menyambut Ramadan. Lam Ramadan tiep malam tausiah, ada tim safari khusus, ada undangan tiep malam, lheueh tarawih ceramah, ada kala sebelum salat tarawih ceramah. Malah na tempat-tempat setiap selesai subuh lam Ramadan ada tausiah. Meunyoe meunan, ureueng Aceh mantong le nyang galak keu dakwah. Sehingga lheueh raya Lebaran Idul Fitri, na awak rantoi woe gampông dimeuteun-teun beulanja, baik malam uroe raya keulimong, uroe raya keunam, uroe raya keutujôh, peugöt dakwah lam rangka halal bihalal. Alhamdulillah. Walau teutap na ureueng komen bak geuchik. Pengumuman malam nyoe teubiet u meunasah, tapeugöt rapat, tapeugöt rapat, tapeugöt dakwah. Peue dakwah? Siat-at, nyan pasti na. Teungoh rapat komen, "Hai Pak Geuchik, peue dakwah ya?" Ureueng lagèe-lagèe thon. Neuseuôt, dum na dakwah lagèe-lagèe thon. Peue lom nyang tan dakwah, si geuceurapée jeuet. Dum na dakwah lagèe nyoe jeuet ureueng, meunyoe hana dakwah, pak lom. Dum na dakwah tiep malam di Aceh, lahé di Aceh, bijéh, bijéh, beugal. Dum na dakwah di Aceh, lahé di Aceh, bijéh, bijéh, bantéh. Dum na dakwah. Meunyoe tan dakwah, si jeuet keu bui mandum. Nyoe mak lakèe meu'ah, mak mungken kadang gasa bahasa. Lôn ureueng Meureudu, matahu su dagang. Rumoh lôn siblah boh, siblah dempet gampông, kai peugah-peugah adèe ka na. Lôn gampông Pangwang, Kecamatan Trigadeng, adèe ka na Meurasak, Kecamatan Meureudu. Mak ureueng ka lheueh ka adèe, ka lheueh ka adèe lôn. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, mak ayah. Berbicara Isra Mi'raj, Isra saboh istilah geupakèk perjalanan dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, geukheun Isra. Mi'raj bermakna tangga nyang neupakèk antara Masjidil Aqsa Palestina keu langèt keutujôh tembus Sidratul Muntaha, neupeunan deungon Mi'raj. Nyoe deungoe lé bacut. Ada sebahagian pemahaman yang berkembang di tengah-tengah manusia tentang fenomena Isra Mi'raj. Na nyang peugah tidak ada Isra Mi'raj karena han mungken terjadi. Peue jeuet dari Mekah Al-Mukarramah u Palestin jiôh 500 kilometer. Sedangkan Nabi Muhammad Isra Mi'raj begitu ekspres, begitu cepat. Na riwayat nyang peugah, Nabi neubeudôh bak éh neujak u langét, watée Nabi neuwoe, mantong teurasa hangat teumpat éh Nabi. Nyan dum nan waktu nyang begitu cepat. Maka na ureuëng han geupatéh adanya Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, na nyang patéh, tapi cara patéh pun salah. Geupeugah ada Isra Mi'raj cuma lewat mimpi, kon lewat dunia kenyataan. Atau nyang meulumpoe kon deuh trok, idroe tinggai lam cité. Dan meulumpoe sèt-sèt ka u KL, Kuala Lumpur. Preuk jaga ka tong ié lam gasoe rumoh padahai. Nah, nyan lagée nyan seakan-akan. Meunyoe meunan tacoba jawab dengan surat Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe nan tok jeuet lôn syekh, jeuet lôn lé. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Makna mudah. Setiap ayat dimulai kalimat tasbih, yakinkanlah ke depannya geuneuk ceritakan satu kejadian, satu fenomena yang terjadi, nyang han patéh lé akai. Saboh. Yang kedua, Nabi Muhammad Isra berjanji, kan geujak keudroe keu Nabi. Mungkin meunyoe geujak keudroe geuh dari Makkah u Palestina, bisa saja han trok geujak watée cepat. Tapi Nabi kan geujak keudroe, neuba oleh Allah. Ngon peue neuba? Ngon saboh kendaraan nyang na lam syurga nyang bernama, keupeue bukra? Burak kan bukra. Peue keunan nyoe? Oh, nyoe, nyoe. Nah, horeuet tateupeue Nabi Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi diperjalankan. Subhanalladzi asra. Kamoe mak walau siat na meu-éh-éh hidayah. Asra dasar kata sara mantong fi'il lazim. Geusiadah bab jeuet asra. Bermakna diperjalankan. Kalau sara berjalan ianya hamba. Nyoe diperjalankan akan hamba. Meunyoe meunan hamba itu Muhammad. Diperjalankan sama dengan Nabi kan geujak keu, buka beda penyantaran. Dari sinoe i lam cité, neujak keudeh u Istana Wali Nanggroe. Tengok kan dikit. Dari inoe neumudah neujak keudeh padum menit, oke, mak? 5 minét, padum kheun. Hai, sidom nyang na di lam cité, ék ijak 5 minét bak geudong Wali Nanggroe? Han. Han ék ijak meunyoe bak sidom iduek kalimat sara. Ijak keudroe sidom. Kalau sidom itu diasrakan, diperjalankan akan sidom, ijak ék buhan? Pak Geuchik teungoh beungoh na ureuëng preh. Pak Geuchik neuteubiet siat keunoe u keue Istana Wali Nanggroe neucok oleh-oleh. Oke. Geubalak Honda geucok bajée bak sakotak, rupanya lam bajée Pak Geuchik na sidom. Geupeuplôh Honda cru keudeh, trok keudeh blak keudeh. Sidom teukeujot teubiet, wak meujeuet, au. Geudong Wali Nanggroe, oh, nyoe ka rumoh lôn, ilôn bak sa sidom. Geucok oleh-oleh Pak Geuchik, inan peugah-peugah abang ureuëng nyan 5 minét, ka jeuet keu 10, geuwoe keunoe 5 minét, 15 minét. Geusuet bajée geulak lom bak sakotak. Sidom nyang na lam kéh teubiet, ikheun lé ngon sidom, "Dom, na lôn bang dom. Ho kajak hana deuh-deuh 15 minét, lôn jak ukeue geudong Wali Nanggroe, pajan kajak bunoe pasi ureuëng, pajan kawoe sak nyoe 15 minét nyoe," ikheun lé ngon sidom, "Bék kapeungeut lôn." Ikah makhluk paléng ubeut. Bék laan kaneuk jak keudeh, 15 minét meugampông nyoe habéh kawé. Keudeh kaneuk jak. Iseuôt lé sidom, ka pike kah lôn kujak keudroe ku. Kon, lôn meugantung lam kéh Pak Geuchik. Ikheun lé ngon sidom, oh. Meunyoe nyan kupatéh, dum makhluk ba makhluk teujadi. Apalagi Khalik nyang ba, meunyoe Allah nyang peubuet na nyang hana mungken? Hana, mandum, oke, kita genggam satu kesimpulan, benar adanya Isra Mi'raj, Nabi Muhammad neuba oleh Allah. Titik saboh. Yang kedua, na nyang peugah Isra Mi'raj lewat lumpoe. Ah, bék tapeusalah cit tagob ilée. Subhanalladzi asra bi 'abdi. Di situ kalimatnya abdi. Setiap kalimat abdi tersimpan dua unsur. Ada jasad, ada ruh. Na jasad, na roh, geukheun abdi. Nyoe malam nyoe ubé nyang ka trok keunoe abdi. Na jasad, na roh. Meunyoe iteubiet roh, tinggai jasad, peue kheun? Nyoe malam nyoe manyét peue abdi? Abdi, pakon na roh na jasad. Kalaulah memang benar Nabi Isra Mi'raj lewat mimpi, sang kon abdi ibarat. Subhanalladzi asra birruhi, sungguh roh bukan. Kedua kesimpulan, yang pertama benar ada Isra Mi'raj, Nabi neuba lé Allah. Yang kedua, jelas bukan lewat mimpi, tapi lewat dunia nyata, langsung jasad Rasul yang berjumpa dengan Allah. Inan hana peue neuk boh pikiran neuh, ai rumpok lé pikiran. Ék nyoe, ék nyoe, ék nyoe. Peue ék nyoe, ék nyoe nyan, tapi watèe-watèe mantong inan. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak thot. Dalam Nabi neujak di Makkah Al-Mukarramah, u Palestina, bermacam-macam kejadian demi kejadian yang Allah nampakkan kepada Nabi Muhammad. Yang pertama, Nabi neukalon sidroe ureueng inong nyang ka tuha utok yok-yok. Neuteu'oh mak tuha utok yok-yok. Sigoe geujak ukeue, lhèe goe geuyok likot. Meukakat. Nyang utok yok. Tetapi pakaian yang dipakai begitu indah, perhiasan begitu mewah. Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Ya Jibril, apa tamsil itu Jibril? Umu cukup tuha, pakaian cukup indah, perhiasan begitu mewah, sehingga kita terlena pada perhiasan itu, kita lupa akan usianya." Jibril menjawab, "Muhammad, itulah tamsilan umur dunia." Nyan keuh nyan, hai Muhammad, yang dihadapi lé umat gata akhir zaman. Seumaken tuha donya, seumaken dihiasi donya lé keindahan. Umat gata watèe uroe, uroe-uroe malam lalé inikmati keindahan dunia, tuwoe jih bahwa donya ka mak, kira-kira ata Nabi kalon nyan tamsil nyan, kira-kira, kira-kira, ôt malam nyoe ka teujadi peue gohlom? Tanyoe teungoh ipeungeut lé dunia, lalé deungon keindahan dunia, hana sadar donya di ambang pintoe kiamat. Mak, ayah, menurut lôn breng-breng walaupun keudeh seakan-akan itu bukan hadis. Mangkon hadis, ata lôn breng-breng mata ulèe lôn, pane hadis, mak. Tanyoe uroe nyoe Abu teungoh idakwah lewat limong boh F. Nyoe ngon kon tabantah lé dakwah pih, bèk deungon dakwah. F yang pertama didakwah tanyoe lé donya lewat fashion. Gaya hidup, baik fashion pakaian atawa fashion perkataan. Ka terjadi atau gohlom? Putra pakaian nyang na lam media, walau itu gak cocok sama umat muslim, tapi dipakai. Asai lagak bak pandangan mata, tetap dipakai, walau menentang dengan agama. Betul apa betul? Betul itu. Jikalau aneuk tanyoe pakai bajèe, naudzubillah tu. Gayanya, masya Allah. Teubiet dari lam siteh, beujak u kota, oh, du mak, oh, gaya. Sang-sang peurumoh sekda, padahai meukinan sekdeh na pakai. Tasnya, ya Allah, pakai geulieng keulatakku meutung-tung, meuh bebe raya. Kita pareksa tai lok pekan. Peue keu ureueng jameun meuh peue. Hai meumurah nyang peumeuh tu. Oh, mita si kheun ureueng putra itu aku. Lé transi ni meunan. Ya, yang penting gaya, ya kan? Yang penting kan, ureueng sampai rumoh meukawen, tanyoe sibuk cok bajèe. Hana cok bajèe, hana jak. Ngon lakoe, oke. Nyoe lakoe goe. Peuet pat pesta, peuet boh model bajèe keu inong. Inong nyoe meusaboh ta. Oh. Bèk jak beusama lakoe droe, lakoe gob beusama. Lakoe gob, lakoe gob, oh, lakoe gob. Kepala PU di Aceh Besar. Di lakoe droeneuh awak EU Aceh Besar. Na deungö? Oh, reuloh tanyoe gara-gara peuturot hawa nafsu. Peuturot hawa nafsu. Teungku han habéh-habéh peureuséh lagèe tang meubileung angka. Sa, dua, lhèe, peuet, lima, nam, sampai 100. Han putôh-putôh Teungku, an kiamat donya. Lom. Yoh masa jeuet keu kulét, adak dibi jeuet keu mandong. Lheueh nyan hai Teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai Teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Ya bukan? Teungoh taék PCX hawa Nmax. Teungoh na Avanza hawa Innova. Nyang pakai Innova Reborn hawa Innova Zenix. Teungoh na HP lhèe neuk kamera, beuna nyang peuet neuk kamera. Teungoh 13 Pro, beu nyang 15 Pro Max. Lheueh bloe Pro Max, payah jieb Pro Max. Rumoh ka lagak renovasi, ralit balek, cor bak-bak sagoe nak lagak rumoh. Watèe rumoh ka lagak, na péng thon ukeue kalon, ruang tamu kosong, "Papa, papa." "Ya, mama." "Belilah, Pak, kursi sofa." "Tak eloklah macam tu." Ka keu sofa lom. Lheueh na sofa, duek itu sofa, pandang rumoh. "Ya Allah, ayah, tak elok sudut rumah nggak ada lemari sudut." Ka jeupara sudut. Lheueh bloe jeupara sudut ka kosong, teupeu na dalam. "Ayah, ayah, nyan lagak bak lantai pertama, tingkat pertama, pasoe ciriek kuneng Arab, igob na ijak u Arab, itanyoe na jak u Arab, jak pasai lampu turun, bloe warna putéh, cek kuneng." Ka, ureueng syiek lôn nyang berbahagia sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Nyoe gara-gara peuturot hawa nafsu. Ka, maka yang pertama, mak meutuwah ureueng syiek lôn nyang berbahagia, didakwah lewat fashion pakaian. Mak, oh mak, oh, ureueng inong tôb aurat dua. Bèk dipike asai ka lagak u mata ka cocok agama, goh teuntèe. Yang pertama, ureueng inong wajéb tôb warna aurat. Artinya, ija bèk lipéh. Yang kedua, wajéb tôb beuntuk. Uroe nyoe nyang le itôb beuntuk, warna, nyang le itôb warna, beuntuk hana itôb. Kiban muphom Teungku tôb beuntuk, bak meucindot bèk deuh cindot, bak lhok bèk deuh pui gob na lhok. Ya, lôn peugah haba, geucrah peugah, ya, ya, urusan. Nan deungoe, apabila neupakai bajèe mantong berbentuk lengkak-lengkok tuboh, droeneuh masih telanjang walau berpakaian. Muphom? Man meunyoe uroe nyoe itôb pui bungkôh. Oh, jelas. Hati-hati, ya. Nan deungoe, mak? Yang kedua, yang pertama dakwah lewat fashion. Yang kedua, food, makanan. Neukalon beungoh mita péng seupôt, sore JJ pabéh. Beungoh mita péng lakoe, lheueh asa pabéh péng. Ho jak yak nikmati putra nyang na makanan di peukan. Burger, hamburger, hot dog, hot panas dog, anjing, anjing panas. Ulôn ingat mak, sekitar 5 buleuen nyang lalu, gampông lôn viral ngon martabak kepiting. Mungkin ada bukan lagèe bak TikTok. Ureueng, ya Allah, macet jalan, yak pajoh martabak kepiting. Pat nyang viral? Ho nyang viral keunam sapat. Viral di Lampu'u, na teuingat nyoe, watèe viral ban deuh makanan nyang iro di meja nyan na. Nyang kuah jih kuneng-kuneng, rup iro di meja. Biasa teutarôh na kumpui iték nyoe, kumpui ureueng lagèe nyan. Peue nyang viral nyoe bak makanan, hati-hati. Food, makanan. Aneuk nyan nyang keulhèe, putra fun, tempat nongkrong. Jikalon tempat cukup lagak-lagak, ipeugah, tertarik tanyoe ingin menikmati, beutôi bukan? Nyang na péng bacut di akhé tahun ho udah u Laôt Tawa, binéh Laôt Tawa, na ipeugah rumoh cincu-cincu ujoe. Ya éh keunan, sijuta teungoh simalam. Challenge jak meuseujid 2000. Nyoe peugah, ipeugah vila-vila cukup lagak, ilhong, ilhong, karena vila Nabila, saboh inan. Meujuta, 3 juta simalam, siap. Ada nyan kafe-kafe cukup lagak ipeugöt, kidai-kidai cukup indah, lampu berkedap-kedip, binéh-binéh panté, yeh di ulèe lé, di seupôt cukup lagak, keunan meusapat ureueng, sehingga mereka lupa azan maghrib, sehingga mereka lupa akan salat maghrib. Betul bukan? Lupa gara-gara indah dunia, hana sadar donya ka toe kia, ka terjadi atau belum? Nah. Fashion, food, fun. Nyang keupeuet, friend, sahabat. Nyoe uroe nyoe tinggai ibadah. Ureueng inong-ureueng inong ka meulayeue lam bestie-bestie. Bestie pungo. Ka ngumpul, ya Allah, reuni alumni SMA Lam Peunuru. Nyan ciri-ciri pengalaman mandum. Lulusan tahun 2005, 2006. Ka lam WhatsApp bukber bareng. Lakèe idin bak lakoe, "Ayah, minta izin bentar, mamak bukber sama reuni 2007." "Ya udahlah, pergi jangan papa. Papa di rumah aja." Alai papa bangai. Ka peurumoh teubiet jak bukber, jak pajoh ayam penyet ini, duduk santai-santai. Bak bukber-bukber bareng, ka meurumpok ngon mantan saboh SMA jameun. Ya Allah. Bang Midi, ya. Ya, salah lôn hendon. Pada bos nyan, dua bang, lôn dua, awai nang kacre ya, wah. Amat jaroe hana boleh-boleh lé. CLBK, cinta lama bersemi kembali. Nyoe bukan? Ini awal langkah terjadi perselingkuh. Na program. Na program untuk berselingkuh. Hana. Atau buat gerai pada Allah. Dan di negeri, tidak ada istilah sahabat laki-laki perempuan. Tak ada. Ureueng agam dan ureueng agam, ureueng inong sabe ureueng inong. Uroe nyoe ka mulai terjadi sahabat inong-inong agam. Nyoe bukan? Duek inong-inong agam bak kafe sampai poh 1 malam, poh 2 malam, teubiet di malam, u kota-kota, jak duek inong-inong agam bak rek-rek, seakan-akan hana hareuem lé, seakan-akan ka boleh. Nyoe nyang ya lôn nunggu, apabila perbuatan yang salah ramé mereka kerjakan, dikhawatirkan ata salah jeuet keu ata beutôi. Karena ka ramé ureueng peubuet, rayeuk awak-awak nyoe ikalon kakak-kakak jih, ikalon abang-abang jih duek bak kafe, inong-inong agam ngopi-ngopi, seakan-akan ka jeuet padahai desya. Ka terjadi peue gohlom? Ci jak peugah bak awaknyan keunak gohlom. Ci jak. Kejadian padub buleuen ka likot, Satpol PP Kota Lhokseumawe menggerebek saboh kafe nyang na di dekat Waduk Lhokseumawe. Awak meucewek, ka meucewek duek ngopi-ngopi biasa, iteunak wéh HAM salom. Peue salah kamoe, peue desya kamoe? Ipike jeuet. Karena buet salah, watèe ramé ureueng peubuet dianggap buet nyan jeuet keu beutôi. Nyoe keuh nyoe masalah nyang keudua. Oleh karena demikian, hati-hati dengan sahabat. Kemudian yang kelima, dakwah tanyoe uroe nyoe lewat filem F5. Filem nyan nyang merupakan TV, uroe nyoe media. Bak HP, kon nyoe lalé ureueng HP bukon? Teubiet kamoe sabe-sabe agam jak ngopi keudeh kota. Trok keudeh hana peugah haba, maséng-maséng sibuk ngon buet droe. Meusti teubiet Pak Geuchik, sek deh, kak, trok keudeh meusti droe hana peugah haba. Di Pak Geuchik buet dan droe, ya awak jih buet dan droe. Hai maksud buet dan droe, u HP maksud lôn. Sagai jilak peugah haba. Nak, tapi saleuem lam keudè kopi. Assalamualaikum. Oh. Hana ngieng ureueng, HP buet nyoe bukon. Uroe nyoe nyang paleng hebat na HP aplikasi peue? Nyang lalé ureueng uroe malam aplikasi peue? TikTok, kieu nyoe bukon lagèe Nabi peugah. Neupeugah lé Jibril, "Muhammad, donya semakin tuha, dihiasi lé keindahan. Ureueng inong tuha nyan perhiasan cukup indah. Lalé ngon perhiasan lagak nyan, tuwoe keu ureueng inong tuha nyan." Uroe nyoe perhiasan media TikTok, neukalon syara lôn, bèk sulet lôn, bèk dusta lôn, maén PK sampai mana-mana, maén PK sampai blah di Lebak, sampai gunting-gunting bajèe, buka aurat hanya bak sebuah permainan, hana sadar dunia diambang pintoe kia. Uroe malam hana éh lé, ureueng inong ho nyang jak lé, nyang ka jeuet keu seleb. Nyang ka na ngon 10 ribèe leubeh peungikot, pat nyang duek lé, nyang hana jeuet ilèe, di teungoh itrak éh, tak éh duek ilèe. Nyoe bukon? Nyoe bah peugah that gini. Nak munyum, nak munyum, nak munyum. Mak ureueng syiek lôn berbahagia. Dan taeu mak meutuah, ya Allah Rabbi, tuha dan muda santun. Ka jeuet lah nyang muda-muda dan geuté-geuté. Nyang retak-retak nyoe peumeuthai lagi. Dan taeu bak TikTok nyang brat di peuté-peuté umu rak bèe-bèe 40. Nyang hai lapan, nyang peuet dua, nyang peuet umu, ya Allah. Oh, lagèe tadi maté kompor kan. Nganggap nyang poh sikok bagi dua, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Meunyoe lawét nyoe peutang nyang viral dua uroe nyoe. Peue-peue nyang viral? Acaco pon nagai, acaco pon nagai. Peue pon nagai goe lagèe di Ambon. Ka teujadi peue gohlom? Nyoe sama dengan teungoh idakwah oleh dunia. Mak, ayah lôn hati-hati, bèk sampai geutanyoe terlarut lam manisan-manisan dunia, kita lupa akan akhir. Mak, tanyoe di dunia na geubri nikmat cukup hebat. Eh, mak deungoe lôn peugah? Malam nyoe dakwah beusantai gitu. Bèk kena-kena cerai jumpa. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, meurumpok lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Peue neupeugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Na peuet boh model nikmat nyang neujok lé Allah keu geutanyoe, teutapi hana teutu'oh boh yum nikmat nyan. Pajan barô meuyum, watèe meurumpok ngon peuet laén. Nyang peurtama, la ya'riful qadral hayah illal mauta. Pajan barô meuyum udép, oh watèe ka maté. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe ureueng lam sinteh. That nyoe paih teungoh deungoe dakwah. Ateueh nama Ano bin Banda. Ka. Oh watèe ka meuninggai meunan, tuboh kaku, iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob. Geupeutamong lam kubu. Mak, yoh gohlom datang malaikat Mungkar Nangkir. Nyang peurtama datang malaikat Rumman. Neukheun lé malaikat Rumman, "Wahai hamba Allah Pulan bin Pulen, na lôn ya malaikat, tuléh amal keubaikan gata dari balek 15 thon hingga meuninggai, peu kheueh 50, peu kheueh 60, tuléh amal keubaikan." Rupanya sedikit, jak beuet 3 minggu sigoe. Meuseudeukah uroe Jumat, nyan pih sibèe. Keu aneuk yatim. Meuseu na meukaôi keu na meuhaditan. Jadi, oh watèe tatôb buku amalan keubaikan, hanya sedikit amal ibadah. Tajok keu malaikat, geukheun lé malaikat Rumman, tuléh amal keuburukan. Bak watèe nyan kheueh mak, dari balek hingga tawoe bak Allah, hana putôh-putôh keuburukan, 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 keuburukan. Sehingga tamong bak watèe nyan di hadapan malaikat Rumman, abéh rhot ie mata putéh, iteubiet ie mata darah, takheun, "Ya Allah, neukeumbalikan lôn keu alam dunia, ya Allah, walau sesaat, sesaat nyan sithon, ban sithon lôn ibadat, ya Allah." Pajan talakèe ibadat, oh watèe ka tamong lam, ureueng nyoe hana meunyeusal, mak. Mi, ka tamong lam kubu siat cit. Bit-bit ju. Ah, jak bit-bit ju. Nanti tahu lom. Mak, ci bayangkan droe masing-masing. Lôn bayangkan droe. Di saat mak tuboh tanyoe ka neubungkôh ngon ija kafan. Tuboh tanyoe ka iseumayang lé gob. Tuboh tanyoe ka ibeuet mak tamong lam kubu. Terbaring jasad di alam kubur. Malam pertama, malam kedua, malam keulhèe. Lam idong tanyoe mak, lam babah tanyoe mak, lam geupinyueng tanyoe mak, dubur kubur, iteubiet nanoh ngon darah. Lheueh nyan trok ulat, trok kala, malam keutujoh kumbong beureutoh. Phap phup, phap phup, ipeupo beureutoh tuboh. Lagèe umpama meu'ah cakap mak, na aneuk binatang maté lam krueng, ka kumbong uroe-uroe, ci tukéh phup beureutoh, ipeupo ulat-ulat nyang lam tuboh, nyan malam keutujoh lam kubu. Malam mak meutuwah keu-44 lam kubu, kubu ka jeuet keu laôt darah, kulét ngasoe mapông-apông, mapông-apông, mapông-apông. Lam binéh kubu iteubiet tamong apui mak, bak malam nyan kheueh mak, roh tanyoe meuhadap Allah, "Ya Allah, tuboh lôn lam kubu, ya Allah, ka ipajoh lé ulat. Tuboh lôn lam kubu ka beureutoh, ya Allah. Tuboh lôn lam kubu ka meupak luyak, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Ya Allah, lam kubu lôn iteubiet tamong apui, ya Allah. Lam kubu lôn uleue, ya Allah. Lam kubu lôn keulajeng, ya Allah, ya Allah. Lôn di alam donya hana lôn jak beuet, ya Allah. Ya Allah, lôn lôn di alam dunia, ya Allah, hana lôn meuseudeukah, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn, ya Allah. Neubi, ya Allah, lôn woe u rumoh, lôn nak lakée pahala bak aneuëk nyang lôn keubah, ya Allah. Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Nyan bak masalah woe roh u rumoh. Khilaf pendapat. Na pendapat peugah roh malam Jumat idang ateueh kubu droe maséng-maséng, tembus pandang u rumoh. Na nyang peugah langsong roh iwoe u rumoh. Tapeugah ata nyang ka lumrah bahwa malam Jumat roh iwoe u rumoh. Mi, ayah, abu lôn, roh droeneuh teudong pintoe rumoh, kubuet, jak lakée pahala bak aneuëk. Bayangkan mak, aneuëk masa i donya na neuproduk menjadi anak yang soleh, na tinggai di Titi, na tinggai Seulimum, na tinggai Lateu, na tinggai Kuta Krueng, na tinggai Mudi, na tinggai Blang Blahdeh. Neuwoe malam Jumat u rumoh. Neudong pintoe aneuëk. Takalon aneuëk lam kubu mak neuh. Tuboh mak ka ancô neuh. Tuboh mak neuh ipajoh lé ulat. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuh. Mak ka buhu neuh. Tabantu mak neuh. Takirém peulampong keu mak neuh. Paih neudong pintoe rumoh, aneuëk neudayak beuet jameun ngon peurumoh jih, ngon aneuëk jih, teungoh ikirém pahala Yasin keu droeneuh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin Samadiyah, tahlil ilôn jaroe, ya Allah. Neupeujeuet pahala Yasin Samadiyah tahlil lôn, ya Allah. Keuseunuboh roh tuboh mak lôn, tuboh yah lôn, bak apui neuraka droe, ya Allah. Dijadikan kubu ureuëng syik lôn keubon syurga, dan dijadikan kubu ureuëng syik lôn lubang neuraka. Mak, meunyoe i donya na neuproduk aneuëk lagée nyan, neuwoe malam Jumat u rumoh, neukalon aneuëk lagée nyan meudoa, seunang puan? Seunang puan? Bayangkan, kadang mantong udeb di donya, gagal kita mendidik anak kita menjadi anak yang bermanfaat bagi pribadi kita untuk akhirat. Neuwoe malam Jumat mak, bék la'an ibaca Yasin, bék la'an Samadiyah, bék la'an tahlil. Di seumayang Maghrib hai tem. Na weueh teuma. Na seudeh deuh. Na seudeh deuh. Tawoe u rumoh talakée pahala, tapi bék la'an ikirém pahala. Iseumayang hana tem. Na seudeh. Seakan-akan neukheun pintoe rumoh aneuëk. Lôn di luwa, neuk. Neuk. Sikureueng buleuen lôn kandong gata, neuk. Lôn peulahé gata tarohan nyawöng, neuk. Han lahé gata normal, neuk. Mak blah pruet mak demi seulamat gata, neuk. Begitu trok uroe hana mak duek rumoh, neuk. Rata blang gob mak tumpah seumula. Rata rumoh gob mak tumpah seumula, mak mita péng demi keu susu gata, neuk. Begitu gata tuboh rayeuk mak intat sikula, neuk. Mak intat trok fakultas tinggi, neuk. Tinggai seumayang mak, neuk. Tinggai jak beuet mak, neuk. Tinggai ibadah ayah ngon mak. Bak hareukat uroe malam demi masa depan kah, neuk. Kuyak intat sikula bak fakultas hayeue, neuk. Nak na pangkat jabatan, neuk. Lôn peugah rumoh nak na pat kaduek, neuk. Lôn jok sikula nak hayeue gata, neuk. Hebat gata, neuk, beureukat lôn ngon yah keuh, neuk. Tinggai ibadah lôn, neuk. Tinggai seumayang lôn, neuk, gara-gara kah, neuk. Hana kuharap pangkat jabatan kah, neuk. Hana lôn butuhkan kemewahan kah, neuk. Nyang mak butuhkan, neuk, takirém sipucok doa, neuk. Takirém peulampong, neuk. Nak mak bék buhuk lam dosa. Pajan meunyeusal? Watée trok lam keumati. Nyoe keuh nyoe meuyum keuhidupan. Pajan meuyum keuhidupan, neupeugah lé Imam Ghazali, dikala sudah datang kematian. Kemudian, yang kedua, toh lom nikmat nyang neujok lé Allah bak geutanyoe, tapi hana meuyum, pajan meuyum watée ka gadôh. Wala qadra sihah illa ahlu saqami. Pajan meuyum sehat, oh watée ka yoh mantong sehat hana meuyum, geubi mata mangat bak tapandang, geubi geupinyueng mangat bak tameudeungoe, geubi lidah mangat bak tameututoe, geubi gaki mangat bak talangkah, geubi pinggang mangat bak taduek, geubi pruet mangat tapasoe makanan. Pajan meuyum mata nyang peungeuh, oh watée ka kabur, beutôi? Watée mata ka meu-ék aju-aju, ka meu-ék aju-aju. Teutab geuduek ureuëng meubayang, "Peutiri latée, ya Allah. Adak mantong sehat lagée beurokon, ya Allah. Hawa lôn nak baca Quran, ya Allah. Hawa lôn nak baca kitab." Pajan hawa? Watée mata hana deuh lé. Yoh geupinyueng ka mulai klo, ya Allah. Adak meutrang geupinyueng lagée beurokon, hawa lôn jak ék drah jenazah. na geuseumeubeuet lé Abati, na geuseumeubeuet lé Abana, lé Walidi. Hawa lôn ya Allah, tapi nyoe hanjeuet lôn jak lé ya Allah, geupinyueng hana trang lé ya Allah. Pajan hawa ék beuet, watèe ka klo. Oh, watèe gohlom klo, beuhi klo. Memang lôn kalon gurèe meutuah, meunyoe bak jak beuet sila klo. Pengumuman malam nyoe na beuet, ilôn yakin bu. Meudum dakwah nyang trép sigoe pengumuman trok peuet goe saya. Teubiet yu, teubiet yu, teubiet yu. Nyan dakwah trép sigoe, peulom nyang beuet sigoe minggu sigoe, leubeh lom pengumuman. Pengumuman, neuteubiet keunoe meunasah gurèe ka trok. Nyan ka deuh geudeungoe, tapi hi hana deuh. Ureueng hana klo, hi klo. Tapi meunyoe bak bantuan, bak pengumuman bèk bantuan, BLT, PKH, nyang klo hi peungeuh. Meuseu na ureueng klo, pi peungeuh. Meuseu geupeugah pengumuman meuglong-glong bacut plang bagi linyong. Pengumuman. Oh, malam, malam, nuan. Katanya mak ngon geuhai peue-peue peugah laju dasar. Ureueng meuninggai, kon. Nyang meuninggai rajin ureueng. Nyoe wah nujok bantuan, oh, bantuan. Beugah hi peungeuh, tapi meunyoe bak beuet, bak deungoe dakwah, nyang peungeuh meuhi klo. Tapi kalau gampông nyoe ureueng gampông langèt. Insya Allah. Ilôn yakin lôn meunyoe ék beuet peunoh plaza. Ureueng peugah lé Pak Geuchik maklum meunoe, salat jamaah teungku limong boh sah peunoh. Sah peunoh. Ureueng sah. Pajan meuhi peunoh plaza? Gempa lagèe tanggai 26 Desember 2004. Nyan bak Cina. Lakèe meu'ah bu, nyoe padahai hancô dakwah Meulayu. Nam phom ni, nam phom. Mak, nikmat sehat, nikmat paleng mahal, pajan meuyum nikmat sehat, oh watèe kasa. Mak, sehat itu yang namanya titipan diambil balik oleh yang menitip. Oi, bèk sombong. Lagak titipan, kaya titipan, jabatan titipan, bèk sombong. Oh, lagak titipan. Nyoe kadang kau sombong-sombong. Ureueng kaya, sabe-sabe ureueng kaya, bungo. Adak meukawen sabe-sabe kaya tu. Namanya kalau transfer baru kasihan lucu. Nyoe lam gampông nyang na dara lôn kalon, nyang lagak sabe-sabe lagak, bungo, nyang boneng sabe-sabe boneng. Beuna. Mak, bèk sombong na deungoe, mak. Lagak tanyoe idôp, lam kubu na lagak tu dah. Na teuingat ramai-ramai keubaik. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan permata, bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap, pekat mencekam tanpa seorang teman. Terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Ho lagak lah. Uroe nyoe cangklak, ya Allah. Pakai CR-V turbo, pakai sunroof gaya, gampông hana piôh-piôh, teubiet tamong tas. Allah ya Karim, sang-sang si adoe lôn na maya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cangklak lah. Na cangklak lah. Meunyoe meunan mak ayah lôn nyang berbahagia, pajan meuyum sehat, oh watèe kasa. Nyang keulhèe, peulom nasab Ghazali. Wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda, oh watèe ka tu. Watèe ka tuha ka meuyum muda, cit tanyong bak tuha-tuha nyoe. Ya Allah, adak yoh muda jameun na lôn jak beuet meulimong thon, adak yoh muda jameun na lôn éh dayah meusiplôh thon. Ya Allah, ka han malém lôn keu tuha lagèe nyoe. Meu'oh cara ibadah, ya Allah. Meu'oh seumayang lôn, ya Allah. Meu'oh ibadah lôn, ya Allah. Ya Allah, adak yoh muda jameun na lôn hareukat, na lôn keureuja, lôn banting tulang, lôn peugöt rumoh, lôn bloe lampôh, lôn bloe blang. Uroe nyoe ka tuha lôn, ya Allah. Lôn nikmati hasilnya. Pajan meunyeusal. Watèe tu, nyoe ho ka pemuda. Ban hareuba keren. Nyoe nyang keu nyoe pemuda masa Soeharto. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda mesti bangkit, tolong bangkit, bangkit, selamatkan agama. Bèk gadoh keulompok-keulompok bangai. Kasut bajèe kamat parang, alah, pai. Hidup Animos, hidup geng motor. Hidup enggak apa, saya enggak apa, enggak apa. Ikei ya hidup bukan animo aneuk geng nyan meumeuti aneuk miet mandum. Sehingga hidup di belum nyoe. Nyan ikei teuke putra na likot nyan meureumpok je. Ya ini bubena ya hidup mandum-mandum aneuk miet. Anak di bawah umur. Ini kita lepas karena anak di bawah umur. Anak di bawah umur. Buet jih ipabeh-abeh umur. Padum malam likot lôn beuratoe keudeh Seulimeum nampak Kapolsek lôn kheun. Meunyoe teumeung awaknyan Seulimeum neudrop bèk neupeuleueh. Ho na bak bèk culok lam sel, culok lam dayah-dayah, tolong plot dana biayai mereka. 5 buleuen lam dayah, geudokrin ulèe awaknyan lé gurèe-gurèe khusus untuk keu akhlak. 5 buleuen hanjeuet maén awaknyan tok-tok mat. Geuh buang. Lagèe contoh lom lôn peugah ilôn ureueng meuzina lam gampông. Biasa adat gampông, trok ureueng zina, hu meunasah teupeue. Guru pua, guru tu, guru pa, itamong muda, wah, ta. Apoh bandé gampông kèe. Padahai nyang soh gobnyan teujak gampông gobnyan, nyan ipoh ti padahai. Meunyoe nyan model kon solusi nyan. Na pikiran bak lôn kadang jikeucok paling cit, teukeudi meurumpok ureueng zina lam gampông, peusi baru gohlom penalti. Baru menang-menang di sini. Mata kili-kili ya. Drop awaknyan, hana payah tumpah-tumpah lé. Dayah bina mereka. Peusadar, beuturot ie mata, han droe malam nyoe, rot beuiklik, beumeunyeusal ateueh dosa nyan. Nyan nyang cocok. Lheueh nyan jih gét akai, tapi meunyoe tatumbok tampok, peue kheun, preh. Nyan ku, beutôi nyan ku. Uroe nyoe cukôp gli nyan ku. Nyoe bak dayah tapoh aneuk miet cukôp gli. Ilôn peungalaman. Hai keu peungalaman poh aneuk miet. Geupeunoh lé gurèe lôn, meunyoe uroe nyoe kapoh aneuk nyan dayah, singoh jih hana item jak beuet lé, iteubiet dayah, kon meunyoe. Tanyoe. Nyang keudua, iteubiet dayah, ipoh polisi. Jeuet ka awak radia-radia beujalan, propos. Jih propos tanyoe radia. Ya, teungku poke mu. Pilot. Pak Sim. Hang glak hang tu. Alah hana ikheun, boleh poke. Preh no. Alah hana ikheun. Ya, aneuk kok gli tu. Jadi mak meutuah ayah lôn yang berbahagia, aneuk muda adalah agama bak jaroe aneuk mu. Ad-dinu biyadil fata. Meunyoe aneuk muda ikheun na seumangat tanyoe peue hana? Na seumangat peue hana? Lôn tanyong nyoe meulasah lam site, nyang ada aneuk muda peue ureueng tuha? Aneuk muda masa Soeharto. Inoe tuha. Mau tuha dak seumangat deh. Atau ureueng nyan? Watèe tadeungoe ureueng azan, azan teuke almarhum tu. Geujak geudok, dok, bit batuk bak minum. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe keubang suboh ka jaga teuma teungoh. As-salatu khairum minan naum. Ilôn ka lôn kheun ka buah tuha nyan, keu mana pemuda? Coba anak muda jadi muadzin. Seumangat deh, nya bukan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mat. Awak merdu. Campur. Jadi imam tarawih anak muda hana rakaat 20 rakaat. Saf lurus delapan. Kenapa anak muda dua suaranya tinggi dan besar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, imum raya? Makmum imum su beo, makmum muridnya. Saf, lurus ke atas. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Watèe amin, waladdallin. Ilikot, amin. Bila adoe nyan bacut, as-salatu tarawih rahimakumullah. Coba anak muda di depan. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Untuk jeuet keu beuleue tarawih, hana payah jak beuet lé 3 thôn lé. Ada nyoe bukan aneuk keucék, nyoe aneuk muda nyoe didik. Lôn mak kan keumbong, lah 2 SMP lôn jak sikula, sudah jadi bilal tarawih. Lah 2 SMP lôn jak sikula, ka jeuet keu muadzin uroe Jumat di gampông. Kenapa dulu bisa, kenapa sekarang tak bisa? Nyoe keuh uroe nyoe lalainya orang tua dalam membentuk anaknya menjadi anak-anak yang baik. Dalam pencuri madu. Ya. Nyoe keuh lôn mohon bak tokoh-tokoh lam titek. Meunyoe na aneuk-aneuk gampông nyang hi lagak su, jeuet neupakèk neupeurunoe. Neuhu awaknyan, meunyoe na meulimong ngi, oh, na ijak beuet, glah sa ibeuet, glah dua ibeuet, glah lhèe ibeuet, neupakèk awaknyan keu bilal tarawih. Neupeugah jadwal, peu kheueh 3 malam sapo, peu kheueh 4 malam sapo. Oh, nyang ka manyang ibeuet bacut, lakèe woe, beujeuet idai imum. Meunan. Jok keu adoe-adoe, jok keu generasi muda. Nyoe ka na gampông, na gampông. Geukab miet lé gobnyan dari masa Soeharto, karena habéh Jokowi mantong miet lé gobnyan. Ada peuleueh-peuleueh keu gob. Bungku. Ah, meunyoe meunan dua basa. Nyang keupeuet, pajan meuyueb masa muda, 'oh watèe ka ka jeuet yôh muda keureuja. Nyang keupeuet, wala qadral ghina illa ahlul faqir. Pajan meuyueb kaya, 'oh watèe ka gasien, ya Allah, adak meunak péng lagèe beurokot, adak jeuet tiep